Omuzlarına kadar inmiş siyah saçları, yeni yeni kır düşmeye başlamış sakalı, bıyığının süslediği yüzü, deri elbisesinden açık kalan kol ve bacaklarının kasları, uzun boyu, iri gövdesiyle bir taraftan çok yakışıklı, bir taraftan çok güçlü görünüyordu. Bu kişi Gılgamış'tı. Halk onun 2/3'inin tanrı, 1/3'inin insan olduğunu inanmıştı. Annesinin tanrıça Ninsun, babasının da kendisinden bir önceki kral Lugalbanda olduğunu söylüyorlardı. Gılgamış'ın kral oluşu hakkında da garip bir öykü vardı. Sözde babası kendinden 2 önceki Uruk kralı olan Emmekar'mış. Bir gün krala bir falcı kızının oğlu olacağını, büyüdüğünde kendisini öldürerek krallığı elinden alacağını söylemiş. Bunun üzerine kral kimseyle beraber olmaması için kızını bir kuleye kapatmış. Yanına da bir bekçi koymuş. Bu kadar önleme rağmen kız hamile kalmış. Kızın da bir oğlu olmuş. Bekçi kralın kendisini öldüreceği korkusuyla çocuğu kuleden aşağı atmış. O sırada kulenin altından bir kartal uçuyormuş. Çocuğun düştüğünü gören kartal onu yakalamış ve bir hurma bahçesinin kenarına bırakmış. O sırada da onları bahçıvan görmüş. Bahçıvan olay yerine gittiğinde güzel bir bebekle karşılaşmış. Hemen onu alıp evine götürmüş. Karısıyla birlikte her şeyi gören ve bilen olsun diye ona aynı anlamı gelen Gılgamış adını vermişler. Gılgamış büyüyüp delikanlık çağına gelince bahçıvanın yanından ayrıldı. Bir gün yolu Uruk'a düştü. Gılgamış bir heykel gibi durarak gelenler de ona bakıyormuş. Şehrin yaşlıları aralarında "Kralımız öldü, bir oğlu yok. Bu delikanlı hem iri vücudu hem yakışıklı değil de tam bize kral olacak gibi. Gelin bunu kralımız yapalım" diye konuşmaya başlamışlar. Her duyan da bunu onaylamış. Bunun üzerine yaşlılar gidip Gılgamış'a krallık teklif etmiş. Gılgamış kabul etmiş. Bunun üzerine onu saraya götürüp giydirip kuşatmışlar ve krallık tahtına oturtmuşlar. İşte o böylece Uruk kralı oluvermiş. Uruk şehri çok çalışkandır. Her daim en iyisini üretirler. Diğer şehirler de hep Uruk malını tercih ederdi. İlk yazıyı başlatan, okullar açıp okuma yazma öğreten, bilgileri kil üzerine yazdırıp ölümsüzleştiren Uruk'tu. İlk araba tekerleği burada icat edilmiş, ilk saban burada yapılmış, sabana ilk öküz burada koşulmuştu. Uruk çok zengindi. Bu yüzden de kıskananı, düşmanı çoktu. Her fırsatta Uruk'a düşmanları saldırıyordu. Bu yüzden Gılgamış ilk iş olarak büyük uğraşlarla şehrin etrafını surlarla çevirtti. Tanrıça İnanna için Eanna tapınağını yaptırdı. Tanrı Enlil ve karısı Tanrıça Ninlil'in Tummal tapınağını ve nice tapınakları da tamir ettirdi. Gılgamış bir gün arkadaşı Enkudu'ya sedir ormanlarını bekleyen canavar Humbaba'yı öldürmek istediğini söyledi. Enkudu şaşkın Gılgamış'a bakarak "Hani şu ölümsüzlük ülkesi denilen yerdeki ejder mi?" diye cevapladı. Uruk şehri ormanlara yani kereste kaynaklarına uzaktı. Dolayısıyla kerestelerini sedir ormanlarından getirebiliyorlardı. Ormandaki ejder insanları öldürerek korku veriyordu. Gılgamış'ın tek gerçek arkadaşı Enkudu her daim Gılgamış'ın arkasında olduğunu söyledi. İki kafadarın sonraki macerası belli olmuştu. Gılgamış Enkudu'nun bu desteğinden çok duygulanmıştı. Enkudu olmadan önce başka bir dostu yoktu. Bir gün Gılgamış kendini çok yalnız hissediyordu. Çok mutsuzdu. Enkudu yokken Tanrıça İnanna bir gün çok üzüntülü bir halde Gılgamış'a gelmişti. Ondan bahçesindeki hulup ağacını kesmesini istedi. Gılgamış bu isteği yerine getirmek için hemen bahçeye koştu. Ağacı kesti. Sonra ağacı İnanna'ya verdi. Tanrıça da ona hediye olarak yaptırdığı davul ve tokmağı verdi. Gılgamış yalnızlığı derinden hissettiği bir gün davulu eline alarak şehri turlayarak var gücüyle çalmaya başlamıştı. Halk ne oluyor diye sorsa da "O kral değil miyim? Canım ne isterse onu yaparım" diye cevaplıyordu. Halk sesten çok rahatsız oldu. Krallarına uygun bir dost bulması için tanrılara yalvarmaya başladı. Sonunda gök tanrısı An yakarışlara kulak vererek Tanrıça Aruru'ya
Gılgamış'a denk birini yarat dedi. Tanrıça da ellerini yıkamış, nehir kenarından bir toprak kil almış, ona bir adam şekli vererek kırlara bırakmış. Ormanda bir gün bir avcı, iki ayak üzerinde yürüyen, vücudu kıllarla kaplı, saçı sakalı birbirine karışmış bir yaratık gördü. Yaratık aslanlarla arkadaş gibi geziyordu. Avcının tüm tuzaklarını söküp duruyordu. Suyu hayvanlar gibi içiyor, otları onlar gibi yiyordu. Avcı onu dikkatle gözlemledi ve onun bir insan olduğuna karar verdi. Yaşadıklarını babasına anlattı. Sonraki gün ormana baba oğul birlikte gittiler. Baba şaşkınlıkla yaratığın oğlunun tam olarak anlattığı gibi olduğunu gördü. Düşündü. Ortaya ilginç bir fikir attı. Kral Gılgamış'ın kendisi gibi güçlü bir arkadaşı yok. Can sıkıntısından sürekli davul çalarak eğleniyor. Ama halkı çok rahatsız ediyor. Bu adam ona bir arkadaş olabilir dedi. Bu fikir üzerine baba oğul yaratığın insan gibi davranıp davranamayacağı üzerine tartışmaya başladılar. Babanın yine bir fikri vardı. İnsanları annenin eğitip yetiştirdiği gibi bu yaratığın da bir kadın tarafından eğitilebileceğini söyleyerek oğluna durumu Uruk'taki Eanna Tapınağı'nın baş rahibesine anlatmasını istedi. Oğlu yola çıktı. Durumu anlattı. Baş rahibe Şamhat'ı görevlendirdi. Şamhat, Liri ile hazırlandı. Çok etkileyici ve güzel bir kadındı. Birlikte ormana, babasının yanına döndüler. Şamhat'ı bir ağacın altına oturttular. Şamhat Liri'ni aldı. Tanrıça İnanna için yazılmış, onun aşk ve sevgilerini dile getiren ilahiyi söylemeye başladı. Sesi çok güzeldi. Zamanla yaban adam etrafına hayvanlar ile geldi. Hepsi bu güzel ses karşısında adeta büyülendiler. Sonra yavaş yavaş hepsi kadının yanına yaklaştı. Karşısına oturdu. Hayvanlar da onların etrafını sardı. Hepsi bu güzel müziği zevkle dinliyordu. Hayvanlar yavaş yavaş dağıldı. Ama yaban adamın bir yere gitmeye niyeti yoktu. O arada yaban adam yavaş yavaş kadının yanına sokulmaya başladı. Sonra yavaşça kadının elini değdirdi. Şamhat büyük bir şefkat ve sevgiyle baktı onun yüzüne. Göz göze gelince kadın güldü. Adam da gülüverdi. Şamhat Liri'ni bırakıp onun elini avucunun içine aldı. Fakat adamın koca elleri onun küçücük elleri içine sığmıyordu. Ama onun yumuşaklığı, sıcaklığı o zamana kadar duymadığı bir heyecan verdi adama. İyice kadına yaklaştı. Çalgısını tekrar çalmasını işaret etti. Müzik ve kadın hiç umulmayacak şekilde etkilemişti yaban adamına. Şamhat Liri'ni yanına koydu ve bu yaban adamına sevgiyle sarıldı. Bir süre böyle kaldılar. Artık birbirlerine çok ısınmışlardı. Şamhat ona kırların adamı anlamına gelen Enkudu adını verdi. Ona önce adını söylemeyi öğretti. Onun gereğinden fazla uzamış saçını, sakal ve bıyıklarını kesti. Kıllarını temizledi. Pınar'da onu bir güzel yıkadı. Şamhat, Enkudu'ya önce insan gibi yemek yemeyi, su içmeyi, sevmeyi, sevişmeyi öğretmekle eğitime başladı. Bu arada konuşmayı da öğretiyordu. Enkudu, Şamhat ne derse hiç karşı çıkmadan yapıyordu. Çok akıllıydı. Nihayet Enkudu tam bir şehirli gibi olmuştu. Bir gün Şamhat Enkudu'yu Uruk'a götürmeye ikna eder. Uruk'ta Tanrıça İnanna ile Tanrı Dumuzi için düzenlenen şenlikler vardı. Ortalık cıvıl cıvıldı. Böyle bir ortamda Şamhat önde, Enkudu arkada şehre girdi. Herkes şaşkın şaşkın bakıyordu. Karşıdan da Gılgamış dalgın dalgın yürüyordu. Gılgamış ve Enkudu birdenbire göğüs göğüse geliverdiler. Gılgamış onu önemsemeyerek yürümeye devam etmek isteyince Enkudu onun yolunu ayağıyla kapadı. Boğuşmaya başladılar. Uzun süre yenişemediler. Bir zaman sonra Gılgamış'ın ayağı tökezledi. Herkes Enkudu'nun onu yere vuracağını sanarken Enkudu Gılgamış'ı tekrardan ayağa kaldırdı. Sonra birbirlerine sarıldılar. Ortama büyük bir şaşkınlık hakim oldu. İkisi de anlamıştı birbirlerini yenemeyeceğini. Böylece başlamıştı onların dostluğu. Şimdi ise birbirleri için canlarını verebilirlerdi. O günden sonra Gılgamış, Enkudu'nun arkadaşlığıyla can sıkıntısından kurtulmuş, hakta huzur bulmuştu. Gılgamış ve Enkudu'nun tanışma ve dost olma hikayesi böyleydi. İki can dost, Ejder Humbaba'yı avlamaya karar vermişlerdi. Gılgamış ejderi avlayarak
adını ölümsüzleştirmek istiyordu. Ölse bile adı bu yiğitlik ile sonsuza kadar anılacaktı. Enkudu da yaban hayatından geldiğinden, o hayatına her daim özlemini duyduğu için bu maceraya sıcak bakıyordu. Birlikte Gılgamış'ın annesine gittiler, vedalaştılar. Anne ikisini de kutsadı. Onlara koruyucu kolyeler taktı. Tanrılara onları koruması için yakardı. Günler sonra canavarın yaşadığı sedir ormanlarına geldiler. Canavar geldiklerini anladı. Gılgamış'a doğru öyle bir üfledi ki Gılgamış günlerce uyuyakaldı. Sonunda Gılgamış'ı uyandırdılar. Orman çok sıktı. İlerleyebilmek için mecburen ormanı kesiyorlardı. Humbaba onlara kükrüyor, kükremesiyle ağaçlar sallanıyor, sanki yer yerinden oynuyordu. Tam o sırada fırtına patladı. Gılgamış bu fırtınanın kendilerine yardım için Tanrı Şamaş tarafından gönderildiğini söyledi. Gerçekten de ejder çılgına dönmüştü. Gılgamış bundan yararlanarak ejdere atıldı ve ona sağlam bir yumruk attı. Ejder geri yıkıldı. Bunu gören Enkudu hemen ejderin üzerine atladı. Elinde tuttuğu iple onu sımsıkı bağladı. Enkudu da bir kılıçla Humbaba'nın başını kesti. Enkudu, hazır buraya gelmişken ormanın en uzun ve güzel ağacını keselim. Ondan yüce tanrımız Enlil'in Nippur'daki tapınağına çok görkemli kapı yaptırmak istiyorum dedi. Ormanların sorumlu tanrısı Enlil'in kızacağından korkan Gılgamış'ın bu öneri çok hoşuna gitmişti. Dedikleri gibi yaptılar. Uruk'a döndüklerinde çok büyük bir coşku vardı. Gılgamış, Enkudu ve Uruk halkı çok güzel vakitler geçiriyorlardı. Herkes çok mutluydu. Güzeller güzeli tanrıça İnanna, Gılgamış'a huluk ağacını kestirdiği zaman göz koymuştu. Fakat o sıralarda tanrıçanın bir sevgilisi vardı. Bir gün her nedense ona kızmış ve ondan ayrılmıştı. Tanrıça bir gün en dikkat çeken giysilerini giydi. Boynuna çeşitli değerli taşlardan kolyeler taktı. Doğru Gılgamış'a gitti. Gılgamış güzel tanrıçayı karşısında görünce birden şaşırdı. Hemen ayağa kalkarak ona yer gösterdi. "Sayın tanrıçam, sizin için ne yapabilirim?" diye sordu. Tanrıça, "Gılgamış, seni çok beğeniyorum. Düşündüm taşındım ve seninle evlenmeye karar verdim" deyince Gılgamış beyninden vurulmuşa döndü. Bir yandan onore olurken bir yandan da ona güvenemiyordu. O kaç erkeği baştan çıkarmış, sonra da onları boş çuval gibi atıvermişti. Korkuyordu da. Çünkü tanrıçayla evlenmeyi istemeyince kim bilir ondan nasıl intikam alacaktı. Gılgamış tanrıçayı kırmamak ve kızdırmamak için ne söyleyeceğini bir türlü kestiremiyordu. Tanrıça Gılgamış alacaklarını sıralarken Gılgamış karşılık veremeyeceğini, onun büyük bir tanrıça kendisinin ise bir ölümlü olarak şehrin kralı olduğunu, ona yetişemeyeceğini en kibar ve naif şekilde söylüyordu. İnanna geri adım atmayınca Gılgamış teklife cevap vermek zorunda kaldı. "Sevgili tanrıçam, biliyorsun, sen sevgililerinden bir süre sonra bakıyorsun. Onlardan kimisini hayvana döndürdün, kimisine ağır işler yükledin. Hele zavallı kocan genç Dumuzi'yi yer altında inlettin. Ben bunlardan hiçbirisi gibi olmak istemiyor, sana arkadaş olarak kalmak istiyorum" deyiverdi. Gılgamış bunları söylerken tanrıçanın yüzü şekilden şekle giriyor, gittikçe kızdığı anlaşılıyordu. Gılgamış tam sözünü bitirdiği an tanrıça büyük bir hışımla yerinden fırladı ve "Benim gibi bir tanrıçanın evlenme teklifini kabul etmemek ha, olacak şey değil. Sen kim oluyorsun da beni geri çevirebiliyorsun? Bunu senin yanına kar bırakmayacağım. Bu yaptığını en ağır şekilde ödeteceğim sana" diyerek büyük bir hışımla ayrıldı. Kızgın tanrıça doğruca gök tanrısı Anu'ya gitti. Ondan gök boğasını istedi. Gök tanrısı ise "Eğer gök boğasını sana verirsem ülkede 7 yıl kıtlık olur. İnsanlarımız kıtlık yüzünden ölür" cevabını verdi. Fakat Inanna 7 yıl bolluk getireceği sözünü verdi. Gök tanrısı yine ona vermek istemedi. Bu kez tanrıça büyük bir şiddetle "Eğer gök boğasını vermezsen bütün ölüleri yer altından çıkarıp yaşayanların başına dert edeceğim" diye tehdit etti. Bunun üzerine gök tanrısı Anu daha fazla dayanamadı. Gök boğasını yere indirip saldı. Boğa bir taraftan insanları öldürmeye, diğer taraftan ortalığı kırıp dökmeye başladı. Olaylara kayıtsız kalmayan Gılgamış ile Enkudu boğayı öldürdü. Tanrıça Gılgamış'ı cezalandırma yemini etti.
Bunu gören Enkudu fena halde kızdı. Hemen boğanın sağ kalçasını keserek İnanna'ya fırlattı. Üstelik tanrıçaya imkanım olsaydı seni de böyle yapardım dedi. Bu olayla iki kahraman ününe ün kattı. Enkudu hastalandı. Acılar içinde kıvranıyordu. Gılgamış hekimler getirtti. İlaçlar yaptırttı. Büyücülere başvurdu ama hiçbirinin etkisi görülmedi. Enkudu gün geçtikçe ağırlaşıyordu. Enkudu hastalığı arasında zaman zaman tanrıları yakararak avcıya, Şamhat'a kızıyor, kendisini hayvanlarla beraber dersiz ve üzüntüsüz yaşarken Uruk'a getirdiği için lanetler yağdırıyordu. Tanrı Enlil için yaptırdığı kapıya da lanetler yağdırıyordu. Bu kez gözyaşları içinde ellerini güneş tanrısı Şamaş'a kaldırarak beddualarına devam etti. Güneş tanrısı Şamaş ise avcı ile Şamhat'ın ona kötülük etmediklerini, niye onların hakkında kötü şeyler istediğini sordu. Güneş tanrısının dediği doğruydu. Enkudu sakinleşti. Kırlarda hayvanlarla yaşamaya devam etseydi bir hayvan gibi ölecek, cesedini vahşi hayvanlar parçalayacaktı. Bu sefer onlar hakkında iyi dualar etti. Bir gün Enkudu öldü. Gılgamış büyük bir acıyla arkadaşının üstüne kapandı. 7 gün 7 gece kimse onu kaldıramadı. Tanrıça Gılgamış'ı çok büyük bir şekilde cezalandırmış oldu. Gılgamış inanılmaz acılar çekti. Gılgamış arkadaşını bir kez daha görebilmek için tanrılara yalvardı. Ona bir tek bilgelik tanrısı Enki kulak astı. Tanrı Enki, eğer güneş tanrısı Şamaş yer altına bir delik açarsa oradan Enkudu'nun gölgesi çıkabilir ama yalnız kısa bir süre için dedi. Tanrı Şamaş bunu gerçekleştirdi. İki dostun büyük bir sevgi ve hasretle birbirlerini kucaklamaları görülecek gibiydi. İkisi de gözyaşlarıyla birbirlerini durmadan öpüyorlardı. Gılgamış yer altındaki hayatı sordu. Enkudu cevap vermek istemese de ısrarlara dayanamadı. Sevgili kardeşim, elimi sürmeye kıyamadığım o güzel vücudumu şimdi yer altındaki böcekler, kurtlar eski bir giysi gibi kemirip yiyorlar. Beğendiğin, sevgiyle okşadığın başım bir çamur tenekesine döndü. Oradakilerin gıdası toz toprak dedi. Gılgamış dinlerken büyük bir ürperti geçirdi. Arkadaşı için üzülürken birden aklına kendi ölümü geldi. Dostlar ayrılan sürenin sonuna gelindiğinde her ikisi yeniden kucaklaştılar. Gözyaşları içinde birbirlerinden bir daha buluşmamak üzere ayrıldılar. Gılgamış'ın derdi yeniden tazelenmiş, üstüne bir de ölüm korkusu gelmişti. Ben de ölmemeliyim. Ne yapıp ölümsüzlüğü bulmalıyım diyordu. Gılgamış kendini kırlara vurmuştu. Acısını, ölüm korkusunu en içten yaşıyordu. Ölümsüzlüğün bir çaresi olmalıydı. Çok eski çağlarda tanrıların insanları yok etmek için çıkardıkları tufandan sonra Utnapishtim adlı birinin ölümsüzlüğü elde ettiğini duymuştu. Gidip onu bulmalı, o nasıl ölümsüz olduysa öğrenmeliydi. Halbuki söylendiğine göre o çok uzaklarda gidilmesi olanaksız olan Tanrılar Bahçesi'nde yaşıyordu. Ne olursa olsun onu gidip bulacaktı. Bir taraftan tanrılara çatıyordu. Madem ki onlar bizi yarattılar, neden öldürüyorlar? Neden insanlara acı çektiriyorlar? Bir insanı başkasını öldürünce cezalandırıyorlar. Tanrılar ise istediklerini öldürüyor, istedikleri zaman şehirleri yakıp yıktırıyorlar. Rüzgarlar, fırtınalar, yağmurlar ve taşkınlıklar veriyor, tufan ile yarattıklarını yok ediyorlar. Bu yaptıklarından dolayı onları cezalandıran da yok diye düşünüyordu. Sık ormanlarla, aslanlarla savaşarak yoluna devam etti. Bir gün bir de baktı ki sipsivri iki dağ karşısında. Tırmandığı zaman karşısına büyük bir kapı çıktı. Kapının önünde akrebe benzeyen, başları göğe uzanmış, ayakları yerin dibine batmış gibi görünen iki kişi duruyordu. Onları görünce Gılgamış kala kaldı. Akrep adam karısına seslendi. Hanım, bak bize biri geldi. Onun vücudunda tanrı eti var deyince karısı içeriden biliyorum onun 3'te 2'si tanrı, 3'te 1'i insandır dedi. Bunu duyan Gılgamış şaşırdı. Daha sonra niye oraya geldiğine ilişkin sohbet ettiler. Akrep adam Utnapishtim'i kimsenin bulamadığını, kapıdan sonra ortalığın kapkaranlık olduğunu anlattı. Ama Gılgamış kararlıydı. Bunun üzerine akrep adam Maşu Dağı'nın kapısını ona açtı. Gılgamış kapıdan geçti.
Her taraf kapkaranlıktı. Uzun bir süre yürümeye devam etti. Nihayet bir gün uzaktan bir ışık göründü. Işığa yaklaşınca şaşırıp kaldı. Sanki rengarenk değerli taşlardan oluşan bir bahçeydi karşısındaki. Meğer burası güneş tanrısının bahçesiymiş. Gılgamış bahçeye girdi. Bahçenin ilerisinde deniz gördü. Oraya doğru yürümeye başladı. Deniz kenarında küçük bir yapı vardı. Kapıyı iterek çekingen adımlarla içeriye girdi. Bir tezgah önünde içki evini işleten Sidur adında bir kadın duruyordu. Kadın Gılgamış'ı görünce birden taş kesildi. Çünkü onun saçı sakalı birbirine karışmış korkunç bir görünümü vardı. Gılgamış kendini tanıtarak kadını sakinleştirdi. Sonra da hikayesini anlatarak geliş sebebi olan ölümsüzlük arayışından bahsetti. Kadın, Utnapishtim'e giden kayıkçının bulunduğu yeri ona gösterdi. Gılgamış kayıkçıya gitti. Kayıkçı Urşan abi ona, "Seni oraya götürürüm. Yalnız tekneyi yürütmek için kürekler gerek. Her biri 60 metre uzunluğunda kürek yerine geçecek ağaçları kes. Onların saplarını asfalt ile kapla ve buraya getir" dedi. Gılgamış dediklerini yaptı. Denize açıldılar. Bir ay 15 gün sonra Urşan abi, "İşte ölüm suyuna geldik" dedi. Burada durarak bir su yoluna girdiler. Her iki tarafında dimdik kayalardan oluşan bir dağ yükseliyordu. Urşan abi, "Şimdi ormandan kesip getirdiğin sırıkları kullanma zamanı geldi. Onları çok dikkatli kullanman gerek. Sakın elini suya değdirme. Çok dikkatli ol" dedi. Gılgamış denileni yaptı. Sıra hazırladığı son sırığa geldiğinde uzaktan biri göründü. Kayıkçı, "Gördüğün kişi Utnapishtim işte" dedi. Sonunda Gılgamış ile Utnapishtim buluştu. Gılgamış başından geçenleri ve ölümsüzlük aradığını söyledi. Utnapishtim yazık sana diyerek Gılgamış'a alaycı şekilde baktı. Arkasından da ölümsüzlüğün olamayacağını kanıtlayan birçok soruyu sıraladı. Bunun üzerine Gılgamış, Utnapishtim'e onun ayırt edici bir özelliğinin olmadığını söyleyerek ölümsüzlüğü nasıl elde ettiğini sordu. Utnapishtim tufan zamanı yaşadıklarını anlatmaya başladı. Tufan anlatıları hakkında video yapmıştık. Videoya sağ üstten ulaşabilirsiniz. Videoda Utnapishtim'in hikayesi de bulunmakta. Özetle Utnapishtim, Tanrı Ea'nın uyarısıyla büyük bir gemi yaparak tufandan kurtulmuş, kendisi ve eşine ölümsüzlük verilmişti. Sonra Utnapishtim, Gılgamış'a sınav yapmaya karar verir. Gılgamış'a, "Tufan süresince biz 6 gün 7 gece uykusuz kaldık. Bakalım sen de kalabilecek misin?" dedi. Gılgamış o kadar yorgundu ki uyku kelimesini duyar duymaz daha Utnapishtim sözünü bitiremeden dizi üstünde uyumaya başladı. Utnapishtim'in karısı uyandırmayı denese de Gılgamış uyanmadı. Bunun üzerine Utnapishtim karısına, "O uyanınca uyanmadım diyebilir. Onun için her gün bir ekmek pişirip yanına koy. Böylece kaç gün uyuduğunu ona kanıtlarız" dedi. Her gün konulan ekmek tazeliğini zamana göre çeşitli şekilde kaybediyordu. Kadın 7. gün fırından henüz çıkardığı ekmeği Gılgamış'ın yanına koyarak ona elini değdiriverdi. Gılgamış uykusunu almış olarak birden sıçradı yerinden. "Ben uyumadım değil mi?" diye şaşkın şaşkın etrafına bakarak sordu. Utnapishtim ve karısı onu gülerek izliyorlardı. Sana uyuduğunu kanıtlamak için her gün bir taze ekmek koyduk yanına. Ekmeklere bak. Kimi kurudu, kimi küflendi. Son ekmeği elini koy. Bugün pişti. Henüz soğumadı bile. Tam 6 gün 7 gece uyudun. Sınavı kaybettin demektir" dedi. Gılgamış çok üzüldü. Utnapishtim Gılgamış'a, "Dünyada sen yalnız değilsin ki. Herkes senin gibi ölüme mahkum. Ondan korkup günlerini üzüntüyle mi geçireceksin? Burada bütün korkularını, üzüntülerini at. Uruk'a gidince günlerini keyfince geçirmeye bak. Halkına yararlı işler yapmaya çalış. Yaptığın her yararlı iş seni mutlu edecektir. Hatırla, canavarı, gökboğasını öldürdüğünde halkın sevinci seni ne kadar mutlu etmişti. Şimdi artık kendine gel. Git yıkan. Saçını sakalını temizle. Yeni elbiseler giy" dedi. Gılgamış bu sözlerle kendine geldi. Banyo yaptı. Yeni elbiseleri giydi. Saçlarını arkaya doğru atarak alnından başına bir bağ bağladı. Eski yakışıklı halini almıştı. Gılgamış yine de çektiği büyük eziyetlerin karşılığını alamamaktan dolayı çok üzgündü. Utnapishtim Gılgamış'a, dikenli bir ot varmış. Gülün dikeni gibi koparırken ellere batıyor, kan içinde bırakıyormuş.
Yalnız bu bitkiyi yiyen yeniden gençleşiyor, eski gücünü kazanıyormuş. Fakat bu diken gideceğiniz yol üzerinde olan derin bir suyun dibinde bulunuyor. Eğer onu çıkarabilirsen yeniden gençleşeceksin dedi. Gılgamış'ın tam olarak beklediği olmasa da yine de sevindi. Ayrılıp dikenin olduğu yere geldiler. Gılgamış suya daldı. Dikenin yerini buldu. Canının son derece acımasına rağmen dikeni kökünden kopardı. Gençliğine kavuşacak, eski gücünü bulacak, artık çabuk ölmeyecekti. Çok sevinmişti. Fakat birdenbire yüzündeki sevinç sönüverdi. Ben gençleşeceğim ama etrafımda olanlar, arkadaşlarım yaşlı kalacak. O zaman ben gençleşmişim, ne önemi var? Bu otu beraberimde olanlarla paylaşırsam, onlar da benimle birlikte gençleşir. Böylece hep beraber yaşarız diyerek otu sarıp sarmalayıp koltuğunun altına aldı. Bir süre geçti. Hava sıcaktı. Gılgamış serinlemek için elindeki diken çıkınını kıyıya bırakarak suya girdi. Fakat birden bir yılan süzülerek geldi ve otu yedi. Yılan kabuğunu değiştirerek pırıl pırıl parlayan bir genç yılan oluvermişti. Gılgamış bağırıyor, ağlıyor, çığlıklar atıyordu. Gözlerinden sel gibi yaşlar akarken "Söyle Urşan abi, ben yılanın gençleşmesi için mi sıkıntıya katlandım? Ellerim onun için mi dikenlerden kana bulandı? Kanımı onun için mi akıttım? Görüyorsun bu kadar sıkıntıya karşı ben ne kazanabildim? Neşe, sevinç yerine yalnız üzüntü ve gözyaşı değil mi? Ancak şunu öğrenebildim. Tanrıların koyduğu kurallar değişmiyormuş. Niçin böyle kurallar koymuşlar onu da aklım almıyor dedi. Urşan abi, Gılgamış ağlamak, sızlanmak, söylenmekle bir şey elde edilmiyor. Onun için gel seni Uruk'a götüreyim. Bundan sonra elinde olan yaşam günlerinin tadını çıkarmaya çalış dedi. Tekrar yola çıktılar. Oldukça uzun bir yolculuktan sonra Gılgamış tekneden indi. İnerken Urşan abiye, eğer yolun düşüp Uruk'a gelirsen yaptığım şehir duvarlarının üzerine çık ve iyice ona bak. Duvar pişmiş tuğladan yapılmıştır. Gör onu. Sakın duvarın temelini 7 bilgenin attığını düşünme. Onu ben yaptırdım. Ben dedi ve Uruk'u gez gör. Tapınaklarına gir. Ziguratına çık. Bak ne güzel şehirdir benim şehrim Uruk'um dedi. Bunları söylerken hepsi gözlerinin önünden geçti. Birden düşmüş omuzları dikleşti. Kendine bir güven ve canlılık geldi. Adımlarını sıklaştırdı. Bir an önce sevgili şehri Uruk'una kavuşmak istiyordu. İşte Gılgamış destanında Gılgamış'ın hikayesi böyleydi.